Indonesia. Negeri kaya raya yang menyimpan banyak kisah dan realita. Tempat berkumpulnya para pahlawan yang gigih dan tak kenal menyerah. Tempat kelahiran pejuang sejati yang tak pernah takut mati. Tempat munculnya kekuatan bangsa yang besar dan tak lekang oleh zaman. Indonesia, subur tanahmu adalah pelita di mata rakyat yang sengsara. Makmur negerimu adalah hiburan bagi rakyat yang bahkan tak pernah mengenyam pendidikan. Adil bangsamu adalah cita-cita bagi rakyat yang setiap hari menangis karena kelaparan. Sungguh betapa kemerdekaan ini menjadi tidak indah lagi. Aku bertanya kepada Tuhanku sambil menatap ke langit. Kemerdekaan ini untuk kami. Kami yang mana? Ibu sedang susah, merintih dan berdoa. Baik Bu, saya akan selesaikan tugas dari Ibu. Alhamdulillah selesai juga sekolah hari ini. Alah, Lem mau ganti baju dulu. Habis itu menyusul Tang Doli di pos. Ini warga pada kemana sih ini? Ini kan kita mau yang 17-an, romanya pada ya ilah ilallah. Ini kan kita menyambut kemerdekaan. Romanya nggak ada nongol acan-acan. Lah, mending gue nyanyi dah. Kicir kicir, ini lagunya. Lagu lama ya nona dari Jakarta. Saya menyanyi ya nona memang sengaja untuk menghibur ya nona para remaja. Bocah pada kemana ini ya? Ujuk dah. Marah banget nggak dibantuin gua. Assalamualaikum. Salam. Duduk lagi repot ini. Lu mau pada beli pocet? Wah, ngapain cak? Lu lihat lagi ngapain dah gua ngecet. Ini namanya dari gelas, gua bikin merah putih buat hiasan di kampung ke ganggang. Biar rame kampung kita. Namanya kita bangga menyambut HUT RI yang ke-75. Oh iya, ini bulan Agustus ya? Lah iya, Bib. Ntar tanggal 17 kita upacara ya, Cang. Lah, boleh tuh, boleh. Tapi gua nggak bisa upacara. Oh sendiri penan. Lagi gua sekolah, gua madol mulu, kagak masuk-masuk hari Senin. Tenang aja, Cang. Ntar kita latihan sama warga yang lain. Ajarin gue ya? Ya. Bener nih? Bener. Gua kagak bisa, Bib. Sekali latihan sama yang lain. Oke dah. Aduh. Kebun udah pada bala ini, udah pada tumbuh up down apaan tahu ini. Aduh, udah. Kadang-kadang pada mau ngerapiin. Kebun udah pada tinggi-tinggi begini juga. Mana keras banget lagi cabut ini. Mana nggak bawa parang lagi. Ah. Aduh. Kemana-mana perutku sakit ini. Berak ini. Kawan mana jauh lagi, berak. Nah, nyari yang tempat tinggi dah. Ini cakep ya. Udah kelihatan orang. Gimana ya? Nah, dalam pisang. Udah, sini aja. Bib, angguran lu panggil si Rangga sama si Dul ya. Angguran, Tan. Enakan apa lan, Cang? Buset, lu Tan lu. Iya, Cang. Bocah kagak daan tadi suruh ke Semangga lu. Awas lu. Kemarin gua suruh panggil si Rangga, yang datang si Kosim. Mau bocah ke Semangga. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Ada Bang Dul gak? Bang Dul kalau jam segini biasanya di kebon. Ngapain dia? Ngarit. Ngarit apaan tuh? Babat rumput. Oh, ya udah, makasih ya, Bang. Iya, iya. Assalamualaikum. Salam. Katanya Bang Dul lagi ngarit. Kagak ada orangnya. Bang Dul. Sudah sono kali ya ngaritnya. Bang Dul. Bang Dul. Emang apa lu nyariin gua? Astagfirullahaladzim. Ngagetin aja. Lu ngapain di sini? Dipanggil Cang Doli. Buat ngapain emang? Tahu lu disuruh ke pos. Yaudah, ntar gua sama si Rangga dah ke sono ke pos. Lu jangan duluan lo. Udah. Lu sini. Bebas ada ular. Susah amat ya. Cukup. Salam. Mana si Dulnya? Kita dipanggil. Udah. Udah. Mana belum nongol-nongol? Tahu tuh dia. Tadi kata mau nyamper enggak? Duduk. Biar aja gua aja yang masukin. Mana gua udah chatin udah semua. Dan ini bocah mana ya? Atau gua bantuin gua. Kayak gini, Cang. Iya, lu ini aja ya. Pokoknya lu anu pisah-pisahin. Mukanya terbalik, Cang. Udah, pokoknya begitu. Oh. Oh, begini. Aduh. Lega juga gua habis buang air ya. Wangi. Si Rangga di mana ya? Biasanya di rumah, tapi di rumah jam segini udah kagak ada dia. Wah, biasanya di kebun dia nih jam segini. Gue jalan dulu dah ke kebun dah. Buset, pohon tinggi amat ini. Tuh, mampus. Woi, lu ngapain, Dul? Lu ngapain? Kita dipanggil. Ngapain? Oh, si Labib gua habis berak lagi. Lu tuh naik ke gua mau ngambil no kelapa. Nih. Terus lu kayak orang mabuk ya? Kagak lah, gua udah diinsaf. Buset, sendiri. Mabuk lagi aja lu. Ya kan gua udah belajar. Iya. Nah, gini. Ini kan dikit lagi kan 17 Agustus nih. Nah, pas banget nih. Si Labib ngabarin gua nih. Terus mau berak lagi. Kata gua gini. Itu tadi lu belepetan juga? Kagak lah. Lu sekali. Ya tenang aja, Bang. Iya dah. Udah gini aja dah. Tadi si Labib nyuruh gua ke pos. Iya, terus katanya Cang Doli ada acara apaan gitu di pos. Kayaknya sih masang bendera. Iya, Cang Doli relevansi amat tuh anak. Coba yang bener. Iya. Besok akan ketemu enggak? Udah kita jalan yuk. Ayo, ya. Gua kenal dulu gua. Iya, yuk. Mana tuh anak lama banget. Ujuk dah. Assalamualaikum. Salam. Lah ini gua Arab-Arab nyampe ya. Ini bocah dari mana tau? Gua pipi gua diaduin. Tangan gua buat sangit amat nih. Ngapa? Bekas mana emang? Agak dari pansi lu. Kagak gablek kan, kagak gablek. Oh dipanggilnya. Ini begini nih, lu masukin nih. Gua demen anak muda nih, kudu getol kalau suruhnya. Ini kan kita buat menyambut HUT RI. Ini lu rapin, gantian lu ngasoh. Tumbenan bener. Lah, gua. Ini. Dah. Kita ngapain, Cang? Dah, lu bantuin tuh. Gua ngasuh dulu. Oh, kayak udah lapar si Rangga banget, Bang. Udah, pokoknya harus dengan tuaan, nanti pakai bantal lu. Ini, Cang. Itu dulu tuh. Maaf, tangan kiri, maaf. Itu udah rapi, Dul. Belum, Cang, ini. Salam. Buset. Ah, lu tahu gua dikocek, Ip. Ya. Wah. Rumah sepi. Terus? Nanya tetangga katanya pada kesini. Bagus ada si Mas. Oh, si Mas tahu malu gua bilang. Gua bilang sama dia gua mau kocek ke kebun baba. Tuh lihat tuh. Kamu kocek masih adem, asri, masih bagus pemandangannya. Aduh, adem, Bang ya. Warganya yang ramah-ramah. Iya. Alhamdulillah nih lo bantuin dia dah. Mau ngapain ini? Ini tuh kita pasang. Ini kan masih kampung Baba. Ini kita rapiin nih, kita pasang bendera merah putih. Kampung kita kan udah. Ada kampung Baba, di kebun Baba kita rapiin. Lihat tuh lu rapiin tuh. Tuh, Mas bantuin Mas. Oke. Enggak, lu jangan ini, lu megang ini, lu ambil cat, lu ngecat ya. Oke. Ngecat batu es. Sip. Nah, ini benangnya mana ini? Hah? Udah ono lo. Oh, ini. Iya, nyatain Ini. dia. Cang. Waduh. Ip. Woi, Ntar kalau udah rapi, ntar kita latihan upacara ya. Upacara di Kali Cisadane, lu tahu nggak? Di mana? Pokoknya ntar gua unjukin dah, biar lu tahu Kali Cisadane. Ya udah ya, ntar ngikut. Sambil kita bersih-bersih, biar bersih tuh kali ya. Iya. Gua mau ke situ dulu ya, bentarnya. Mana? Biasa. Alasan mulu. Ada lu pan. Yang benar. Nah, begitu. Jangan sampai mengsong. Dol. No, genjeng ke sono. Bye. Cangketin. Si Aki bisa nyuruh doang. Ya elah, cuma suruh aja lu ngurut tuh bae lu. Itu nyampe begubet. Ini benerin. Nah. Tuh. Saya nggak nyampe. Tinggal nanti yang gelas-gelasnya ntar tuh ke dalam ya. Nggak nyampe, Cang. Udah. Udah, ini kan udah rapi. Nyok, kita latihan upacara, nyok. Guru siapa gurunya? Udah yang ngomong baik, pokoknya nyampe sana kita belajar. Yuk. Yuk. Ya, Yuk. Alhamdulillah, Ip. Semuanya teh bocah-bocah, ini kita udah rapi. Ya. Tinggal besok kita upacara bendera. Udah kalau gitu kita istirahat dah. Kita ngasuh dulu ya. Ayo. Ya, kita rapi-rapi di rumah. Ya. Di usiamu yang ke-75 tahun ini, terselip doa panjang untukmu. Terselip usaha yang tak kenal henti terus kau lakukan untuk menjagamu, untuk menjaga kemerdekaanmu, wahai Indonesiaku.